Bang, kok keyboard gua nggak bisa dipencet ya? Wah, kalian harus hati-hati nih, karena ini kemungkinannya ada dua. Yang pertama, switch kalian udah rusak. Terus gimana bang kalau udah rusak? Ya gantilah, kan di paket pembeliannya juga disediain tuh switch cadangan. Emangnya kalian doang yang punya cadangan? Ini juga disediain switch cadangan, ada dua lagi. Nah pertama-tama, kalian buka dulu keycapsnya, pakai yang jepitan beginian. Tinggal masukin, pluk, terus tarik. Wah, nah di sini udah kelihatan tuh switchnya. Tinggal kalian pakai jepitan yang kayak gini dan jepit bagian ujung atas bawah seperti ini dan tinggal tarik. Nah udah. Kadang emang suka keras sih. Nah kalau udah kebuka kayak gini, tinggal kalian ambil switch cadangannya dan pasin pin anuannya sama anuannya. Kalau anuannya udah pas, itunya tinggal diitukan. Setelah itu tinggal pasang deh anuannya ke ituannya dengan cara tekan aja tuh anuannya yang kayak gituan. Dan jadi deh keyboard kalian sudah berfungsi dengan baik. Harusnya.